phooj saib sawv daws, hnub no kuv yuav coj nej los mus saib txog kev cog zaub nyuj seb cog li cas, thiab yuav ua li cas zaub nyuj thiaj zoo, yuav ua li cas thiaj tsis muaj kab noog los kov. Tom ntej no, thov nej pab nyem lub tswb ntawm no, yog leej twg tsis tau tiv tas los yog caum tsis tau li kuv, tos peb mus saib seb kev cog li cas na tom ntej no. Nyob zoo cov phooj ywg na, tam sim no yuav coj lub tsheb no mus laij cov av los yog tias cov teb no ne, es yuav cog zaub nyuj rau hauv. Npaj siab saib mus seb tom qab thaum laij tag na yuav ua li cas yom, yuav muab cov noob zaub nyuj ua li cas thiab nws thiaj li yuav tuaj zoo thiab yuav ua li cas nws thiaj li yuav tsis muaj kab noog los kov na yom. Nej npaj siab qab saib mus saib ne, tam no tab tom coj lub tsheb los mus rau yav qaum teb los yog tias pem qaum liaj na yom, yuav muab cov no nws pheej los cog zaub nyuj li ntawd na. Yog hais tias leej twg tseem npaj siab hais tias yuav cog zaub nyuj thiab no los kuj los sim saib sim vib thi no seb zoo cas, vim tias nws kuj yooj yim thiab nws kuj tsis nyuaj thiab na yom. Ib txhia mas pom cov tag los lawv cog cog zaub nyuj mas lawv kuj tseb tsuag tsuag thiab kuj siv li ntawd thiab lawm. Yog tias tau laij no lawm no mas tau siv vib thi no thiab nws thiaj li yuav yooj yim rau yus thiab nws thiaj li yuav tsis nyuaj na yom, thiaj yuav tsis sab yus thiab ib qho qhov ntawd. Saib ne, tam sim no tab tom laij kiag lawm tab sis tus khais nws noj tsis tshua zoo, nws tseem nyob ntiav heev yom. Yog li no mas yuav tau kho me ntsis thiab, tab sis tseem twb kho lawm los nws kuj tseem tsis tau noj thiab na yom, ces ntshe yuav tau kho me ntsis ntxiv. Yeej tsis tau noj li na. Tam sim no khais yeej tsis tau noj li thiab, ces ib teg no mam li kom tus tij laug los kho seb nws ho kho li cas tias, xyov twb kho kawg li thiab cas tsis laib li thiab ces seb nws tos ib teg kom tus tij laug los kho tso. Ces tam no kho cas nws kho tsis laib kiag li thiab na, nws twb tseem tsis noj li thiab xyov yog tsis txawj kho los yog li cas thiab, seb nws tos ib teg na. No laij ib yam li laij qhov chaw no ces laij tag ces yuav cog zaub nyuj, yuav w zaub nyuj rau na yom. Ces tis nej saib ntawm no tab tom laij kiag lawm. Yeej tseem tsis tau noj zoo thiab ces yeej kho li no na, ces tam no kuj kho laib kuj los laij laib ib zeg li no lawm yom, ib zeg ob zeg li no na. Ces nej pom no, ntawm no ntag tab tom tseb tag nrho lawm na. Ces txwv nej pom tam no yooj yim tshaj plaws ces thaum tseb tag nrho ces nej siv tus khaub ne yom, ib yam li no yom, siv tus khaub li no coj los cab li no kom cov av nws npoog cov noob zaub na yom, ces nws thiaj li yuav zoo tuaj na. Kom koj cab li no lawm no ces cov noob zaub nyob sab hauv lawm no ces nws kuj tshiav ib yam li xws li nej pom ntawm no cov av kuj npog tag cov noob zaub na yom. Ces thaum no ces ntuj los nag rau los yog hais tias nws thiaj tsis muaj cov kab noog los kov na yom, cov kab noog los kov es kom nws muaj, ib yam li kom cov kab noog nyiam nyiam noj cov noob zaub no yom. Ces yog hais tias koj tsis ua li no no ces kab noog los pom ces kab noog yuav muab khaws tag na yom. Ces thaum ntawd ces yuav tsis tuaj zoo thaum ntawd na, ces yuav tsis tshua laib, noob zaub yuav tuaj tsis tshua zoo ces thaum ntawd ces yuav tau cog dua thiab no na yom. Nws yog ib qho uas yuav tau ua li no rau nws thiaj li yuav tuaj zoo los yog hais tias thiaj tsis muaj kab noog kov na yom. Xws nej pom no na, tseb ces tseb li no xwb na, yooj yim kawg nkaus li, ua ib yooj yim li no xwb na. Ua ib yooj yim no xwb, ces yeej tsis tau siv dag zog dab tsi li yom, tsuas yog koj cab niag khaub mus los los no ces yeej tau li na yom, mus ib ncig los ob ncig ntawd ces yeej laib li lawm thiab. Nej cov saib sawv daws kuj coj mus siv seb zoo li cas na. Nws kuj yooj yim li nej pom no xwb na, nws kuj tsis nyuaj thiab yom. Nws kuj tseem tshuav ntau ntau qhov tseem yuav cab mus thiab ne. Nej saib soj qab saib mus txuas ntxiv thiab kuj tseem ua ntau ntau yam tom ntej no thiab. Cov no twb laij los txog deb deb ntawm no lawm thiab yom, los yeej tseem cab tus khaub no ne vim tias nws yog ib qho yog yooj yim rau yus tus kheej xwb na, tsis sab thiab ces nws kuj npog tau cov noob zaub, cov noob zaub me ais xwb na yom, ces nws kuj npog tau cov noob zaub ces cov noob zaub kuj tuaj zoo thiab ces siv no xwb vim tias tsis sab yus, tsis tau mus nqa hlau tuaj maj mam txawm na yom, ib yam li lawv ib co hais yog tias tseb li no lawm no mas tau siv rab hlau los txawm na yom. Yog tias teb ntau no lawm koj siv rab hlau los txawm xwb no ces nws yuav sab rau yus zog lawm na, thiaj tau siv neeg coob me ntsis thiab thiaj li. Ho yog ua li no lawm no ces siv tus khaub no los luag li no xwb no ces lawv laij txog qhov twg, tseb txog qhov twg los xyuas tus, muab tus dab tsi khaub no na yom coj los luag ces nws yeej siv tau lawm thiab. Nws kuj tsis sab rau yus thiab nws kuj tsis laug sij hawm rau yus thiab na yom. Ces yog koj laij tag ces kuj ua tag thiab no ces nws kuj tsis muaj dab tsi yuav nyuaj rau yus thiab na yom. Ces nws kuj yog ib qho yooj yim rau yus. Saib ne, thaum tseb ces tseb li no ntag na, maj mam tseb ib tog zuj zus li no xwb nej pom tam sim no yom. Ces tab tom tseb muab cov noob zaub nyuj los tseb no xwb, nej pom cov noob zaub nyuj me me aiv li no xwb yom. Ces thaum tseb ces tseb li no pais xwb na. Ces tseb thoob rau tod ces muab tus khaub pas tas nej twb xwm twb pom ntawd yom, coj los luag rau xwb na. Tseb li no xwb ces yeej tuaj zoo kawg kiag li na. Tam sim no tseb li no cia lwm hnub tuaj li cas kuv mam rov qab coj nej tuaj mus saib na. Lub caij ntuj nag no nqis ces nws yeej tuaj ntsuab xiab li na, vim tias tseb li no nws yeej tuaj zoo heev li. Nej ho coj li no coj mus siv seb nws ho yuav tau puas npaum li cas ne. Vim tias nws kuj tsis sab yus thiab na yom, tsuas sab zog ces thaum laij xwb. Yog qhov thaum tseb thiab thaum coj los txaws na yom, ces koj tsis siv hlau los txaws, koj siv khaub coj los luag li ntawd xwb ces nws tuaj zoo tshaj plaws li lawm, tsis tas koj yuav siv hlau maj mam li txaws ib qho zuj zus ces nws sab rau yus heev thiab nws siv sij hawm. Yog tias yuav txaws xwb no mas ub qhov no xwb mas yuav txaws txog thiv los tseem ob thiv thiab na, yeej tsis yooj yim kiag na yog siv hlau txaws tej na. Tab sis qhov no ces siv khaub xwb ces ua tag ib zeg los tag ib zeg li thiab na. Laij tag ib zeg, tseb tag ib zeg los yeej xyuas tus ntawd luag kiag, xyuas khaub ntawd luag kiag ib lwm xwb ces nws yeej tau na, yeej siv tau lawm, tsis tas yuav ua nyuaj nyuaj li thiab yeej tsis sab yus li kiag ne. Nws khaub ntawd twb tsis hnyav ne, nws tsuas yog muaj li kaum puas txog lus thiab na yom, ces koj cia li luag li xwb ces yog hais tias nws tsis hnyav, muaj me nyuam yaus, koj muaj me nyuam yaus caij saud ces koj luag xwb ces nws yeej npog zoo tshaj plaws li na. Tsis tas koj yuav siv tus khais, tus phwam rau lub tsheb koj mam los npoog na yom, li ntawd nws kuj pw sij hawm thiab vim tias nws twb laij tag lawm nws mam los siv tus ntawd los ua thiab ces nws qeeb na yom. Ces yog koj laij tag nrho ces koj siv kiag tus khaub los kuam li qhov nej pom tag ntawd thiab ces lub laij los nws laij nws mus ces yus ua li ntawd thiab ces nws yeej tau noj lawm na, nws yeej tau tas, tsis tas yuav ua nyuaj nyuaj li thiab. Nws kuj yooj yim rau yus kawg nkaus li vib thi no na. Saib na, tag nrho qhov no ces yeej laij los twb nkaus puag nram no lawm na, laij tag ntau kawg li puag pem qhov nej pom puag pem los tom no. Yeej siv tus khaub nkaus xwb na, yeej tsis siv dab tsi li, yeej siv tus khaub ntawd luag nkaus xwb. Ces nej saib tam sim no, tej zaum kuv tseb tag no tej zaum kuv yuav mus nqa tus khaub coj los luag rau nej saib ib zaug thiab yom. Ces zoo li cas thiab xwb twb pom pom twb luag dhau los tab sis kuv tseb tag no ces tej zaum kuv yuav mus coj los luag ib zaug thiab. Nej soj qab saib txuas mus ntxiv yom, tias yuav zoo li cas thiab tom ntej no. Tsam no tseb no ces noob zaub tag na, ces yuav los nqa noob zaub nyuj na. Nej saib tam sim no tshuav qhov no xwb lawm cas. Hnub no tseb ib hnub ces tshuav qhov no xwb, ces tseb qhov no tag ces ntshe yuav tau rov qab mus nqa dua thiab cas nyob puag tim tsev deb deb kawg nkaus thiab xyov ntshe yuav laj nqa me ntsis thiab tab sis noob zaub zoo li no na, xwb nej pom no zoo li lub nplej kiag ntag yom. Ces tseb pom dawb vog li no ntag na. Ces tseem yuav nqa tus khaub coj los pheej rau es kom av npoog cov noob zaub ces nws kuj tau li ntawd lawm xwb yom. Tej qhov uas tsis tau laij no ces kuj lam tseb rau tej uas kuj tuaj thiab yom. Ces kuj muaj khaub no thiab ces tej uas kuj yuav tuaj thiab. Ntuj qhov tseem ceeb ces tej qhov no ces tau txawm mas thiaj li yuav tuaj zoo na, yog tsis txawm ces ntuj los nag ces tej zaum nws yuav nag yuav muab nws quav pais na yom, ces ntshe yuav tsis tuaj thiab tab sis lam tseb rau tej zaum nws yuav kuj yuav tuaj thiab. Zoo tshaj mas tau nqa hlau tuaj txawm na tej qhov tsis tau laij li no na. Ces thaum tseb ces koj tsuas tseb li no xwb yom. Ces tom qab thaum koj ua tiav li no lawm no ces cov zaub nyuj nws yuav tuaj ntsuab xiab ces thaum no nws loj tuaj ces zaub nyuj kuj yuav tau noj thiab yom. Nws kuj ua yooj yim no xwb, thaum yus tsis tau ua yus kuj xav tias nyuaj kawg nkaus li tab sis Thaum ib loo mws kiag lawm nws kuj yooj yim no xwb na cov phooj ywg sawv daws. Es yog hais tias leej twg ho tseem npaj siab hais tias yuav cog thiab no los kuj siv vib thim no coj mus ua na, nws kuj yooj yim thiab nws kuj tsis nyuaj raws li qhov yus xav thiab yom. Qhov yus xav mas yog cog no no ces yuav nyuaj heev, yuav tau mus ua ub ua no yuav nyuaj tab sis mas nej mus sim kiag nws kuj yooj yim xwb na, nws kuj siv sij hawm tsis ntev thiab ib hnub ob hnub xwb ces kuj tiav lawm thiab yom. Ho yus cov tsis tau kheev ua ces yus kuj xav tias, o, cog no ntshe yuav tau mus ua ntau yam thiab tuam txiv rab hlau mus txaws ntshe yuav ntev mam li tag thiab no ces ib co los kuj xav no ces lawv kuj tsis tau ua na yom. Lawv yeej tsis nqis tes ua li thiab na. Ces tam sim no nws kuj yooj yim no xwb ces yog leej twg npaj siab yuav ua no los kuj ua ne, yus nyuj tam sim no leej twg muaj nyuj ces yog ib qho zoo tshaj plaws na. Ces thaum koj muaj nyuj lawm no ces koj tau siv muaj cov zaub no thiab muaj vaj thiab no ces thiaj yuav tau noj na yom. Tias zaub nyuj lub caij no neeg tu nyuj coob ces yeej nrhiav tsis tshua laib zaub nyuj na. Xws nej pom tam sim no kuv los nqa kiag tus khaub no los mus lawm na, ces los nqa coj los luag li nej pom no no yom. Saib na, nws tsuas yog luag yooj yim no koj tsuas yog taug kev mus los los xwb na yom, ces nws kuj yog qho yooj yim tshaj plaws rau yus lawm na. Xws nej pom no na, cab raws cov liaj uas tseb zaub nyuj rau xwb na, ces yog ib qho uas yooj yim tshaj plaws rau yus lawm na. Muab xav los ces ua no ces ntxim yuav tsis tau noj li ntag tab sis nws kuj yooj yim thiab nws ua kuj tau noj thiab na, ib tsoom phooj ywg na. Hais lus yuam kev li cas los thov zam txim thiab na cov phooj ywg na, vim tias nyob ib hnub tshav ntuj kub kub li nqhis dej kawg li qhov ncauj qhuav tag li mas hais lus tsis raug li los txhob xav li cas thiab ib tsoom phooj ywg sawv daws. Saib na, tam sim no ces twb luag kiag mus txog kiag rau qhov qub tom thaum luag los lawm na. Siv sij hawm sai sai xwb yom, nws tsuas luag ib lwm los ob lwm ntawd xwb ces nws kuj tau lawm thiab, tsis tas yog siv sij hawm ntev ntev coj los ua li no yom. Ib tsoom phooj ywg sawv daws, zaub nyuj nws kuj tsis nyuaj thiab ne, yooj yim xwb na. Yog leej twg npaj siab yuav tseb no los kuj ua na, tias lub caij no tsis muaj zaub nyuj ces yuav tau ua li no thiaj muaj zaub nyuj los pub lub sij hawm thaum tsis muaj zaub lawm na. Sij hawm thaum mus xawb tsis laib zaub lawm ces yeej kawg yus tau cog li no thiaj li yuav pab tau yus cov nyuj, cov nyiam nyuj sib nraus ces yuav tau ua li no na. Txawm hais tias yus muaj av tsis ntau los muaj av tsawg tsawg xwb los yus ua li no rau, cog rau los pub lub sij hawm thaum tsis muaj zaub na yom, yus mus xawb tsis laib zaub lawm ces kuj yuav tau coj los pub na. Xws nej pom tam sim no cov av twb npoog cov hnub zaub tag li na yom, hnub zaub nyuj na, ces npoog tag li no lawm no ces kuj tau no xwb thiab. Nws kuj tsis siv dab tsi sij hawm ntau li cas thiab yom, tsuas nce ib lwm los ob lwm kom thoob cov teb no xwb ces nws kuj tau lawm thiab yom. Tus khaub zoo no xwb na, nws kuj tsis siv tus khaub loj pes tsawg thiab. Koj siv tus loj loj los kuj sab koj thiab yom, ces siv tus me me ais no thiaj tsis tshua sab ne.